Det piangkang along Bharatiya Janata Party ingdeng plikep rahini mahang kethek arni ketalon along pachiton dunsi karbiang long alu Prekjam adim along setami ingdeng plikep rahini BJP Ratchari asong mahang kethek arni ketalon dun. Lason taksi Korkanthi BJP Mondal Committee lepen Mahamaya BJP Mondal Committee atum pentami misen pen BJP Ratchari asong mahang kethek arni talon dun. Kedamtang jang miponi phai trokarni Korkanthi BJP Mondal Committee atum penchapatir biponsi ingdeng plikep rahini BJP mahang kethek arni talon dun. Bangso amaya long BJP Mondal Committee amai phu doloi ingti lepen kongchun bang dhonsing rong hang atum japonsi jai meka tengpen ada por phai sirkep malompen BJP alama bangjar ponlo. Bangso phi vanti Prajalan asai deng ponsi alang lituma sai hempen Dokmoka Higher Secondary School adung an armu chedeng setami padupon. Bangso phi mondolamai phu doloi ingtia hinpen amethang asai hemalong mai padupon. Lason taksi Mahamaya BJP Mondal Committee atumta ingdeng plikep rahini BJP amahang kethegani katalon ponalong iem nun sing teron chetong dunsi RD do jotpen talon dun. Jai mega tengpen ada por phai sirke balom amithang asai hema thengnolong BJP alama pangjarpon. Bangso phi alang lituma sai hempen barsi Mahamaya sing teron arong atowar chetok armu chedengsi puthot Dokmoka Cooperative Lem salongan paledam thusi kilometer please osea jakan akengpen armu ka chejengpen iem lun sing teron aheman paledam. Bangso phi iem teron asang ho ahem thiku balong mai padopon. Bangso amaya long BJP Mondola Maipu Purno Ingtia Hinpen Mai Chariponlo. Bangso amaya long VDC Chairman Rajesh Terona Tumpen Danglok Pinangan BJP Asong Japo Songja Pilapen Mahamaya Constituency ke Parlo Polling Station Thomke Prai CMI Pu Lapen Chunbang Lapen Klembang Pubang Phetum Chetong Dunsi RD to Jotpen Maing Nipon. Bangso amaya long Karbiang long Autonomous Council pen mate CM Dr. Tuliram rong hang kachari pona sorkar ningkan phong wong ke claim ke dampon mate achievement alot hui polling station thomke rai sia phan setami pi pajirpon lapen BJP asong ama hang ke pathek ponatum amo hor setami ronpon Maya long em teron asam hupen langthi ke jai pon ke non ke bangji MSC ki likahut Karbiang long inghoi ingkoi rat trop a constituency penta BJP atumsi je hai thulabji basi ningje pon lapen ke bangji jangmi poni phain kora ner kebarni India Prime Minister Narendra Modi Karbiang long nang ka humri pen thedong ale longpo lapen India Prime Minister aphan Karbiang long kapawang je aphan kabor ithe phutha em lunsing terona hinpen KAAC CM Dr. Tuliram rong hang aphan kachoro pajirpon ningri non ke bangji jitu Karbiang long Autonomous Council MSC election Bharatiya Janata Party High Command hinpen long kora thok honosi hita jok aphane vote hita ticket pisita Bharatiya Janata Party phan ka pahai eji phansi nani tum channel juriote nili chuningri lo Karbiang long ara sipinia bangke ingdeng tikera hini labangke ni tum Bharatiya Janata Party protishtha divok amhang ke phaiga nila nasi ladak pini Mahamaya especially ni tumna Karbiang long BJP sarkar ke hai CM Dr. Tuliram long hang pen man net pen ni 26 ta homotia long alang ni ke pache tangpon lahai kaddo ka beni tum rar kan paklahi bal se isia leaflet ke tiar do la so leaflet tam me pini la so arni ke merni ni tum chiru keron ponong lo along tena local committee ta la pen lagang ni tum sakon pilo de tum ningkan lira tiklo jon na gap so sarkar nang net pen tum 26 ta homosi kang ke claim ba ke along tena local committee na tum rar han thanam Halapu lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo nilip ahawar panjana long BJP local booth committee lapen nilip BJP Mondal Committee atumta methang asai hemalong ingdeng plikep rahini aphong BJP Foundation Day ke pamandun bangso amai ada por phai kebra city malompen song alama bangjardun lo laso phi por phai creasia porpen maing ni ponlo Panjan BJP right wing amai phu Simonto Teron pen mai chari ponsi kongchun bang Redison Hanse hinpen mai ke phalam the klar dak pen khan pajumi pon Maya long aluhia man pen Rajen Kiling Mohila Morcha Dunmai phi Basapi Phangchopi Jusmika Singnar pi lapen Samsung Tongpi lapen bang trok kep sosia ralatum chetongdum Nili methang president Sujong pen nili flag in tour ponlo la pen la son thak si la po hi right ana two pen stame
alang litum sitame president hoi pensi labangso lama ingthur ponlo non la bang som me honang tum non ke bang ji bang phukili hot kachipa hai ponja phan nang tum chisik chidang pon do mana tum chingki chingwai pa nilitum chisik chedang apor non nangkele loposini tum chisik chedang nangkokji mate chisik chedang pon bomlo la penilitum ladak panjan local committee hini do la hini sitame nilitum chisik chedang pon bom dok moka pen sem sing ingti la pen koila mati pen sem son ingti Karbi Anglong live